kampung di ranah Minang, rila Jumaaf tolong berikan antah pabilo denai kapulang corona juo manyisi anak. Dalam dado jatuh ke dalam onde si ayam matu tabayang kampuan jo kadayo sadang banang koko rayo pun tibo angan di hati pulang ke kampung dan jalan kampung di ranah Minang, rila Jumaaf tolong berikan antah pabilo denai kapulang